kaham jotono no haini hai lamsok phiri takhe kwtal vlog o takhe phungni 9ta tamwi tongo. Taksi chwng vlog chengo taksi current phai belai sini ang ham bagwi. Hingke ang miyan video bo edit khaijak kho, video bo sarokjak kho, sarigo saroknai. Hingke tabuk hingke video chengkha ta. Hingke norok bahai tongbai comment khai sabaidi. Hingke tabuk mui songna nai tongo ma. Phungo mui potsa songpaikha ami lephang bugili bai, tamsing omo. Lephang bugili bai tamsing omo mikhun na. Hingke takhe tisa dalok yogwi chana muchungjago hinwi mai kono hari jatra poro o chini dalok misilok dalok tubukha. Omo jotono ek logi ma songnai. Obo khe tam saimaya do tokha thaichumu da wngkha chini kok bai. Tobo khe yangni borok hingke dokse bet hino. Hingke abo soho songwi chanai dalok, hingke yang ani mama khe goyam kumun chai tongo. Tasa sini mama kosok. Kisa sokjak. Khibi sir hosini. Hingke bono khe mai chari paikha, miya mai chaya miya horo. Tongor khagwi rwphainai. Iko dalok mui songwi nai munkha, belai se munthaka. Odek modek khe current nangmani. Ang o yango berai tongwi kha hingke. Mwkhwtwng rok nai bwkha rok thanda khai tongwi kha hingke bo. Dalok belai mun thangkha ta. Hingke ta mai chana simi se. Yang khe mama khe chair saka kwlai no. Hingke ma hingke wa hadar na hinwi thangkha tok rok phiyogo wa oro hadar gana hinwi. Hingke chengkhe mama bikene. Aswk bwslan, bwslan bungrok swijak, thaguni omorok swkagwi rohorbaidi. Tei omorok, omorok swkakbaidi. Thaguni bumung wngkha Binanda Sadhu. Aswk babu bini babuno muitu khaiwi nai paimani. Ayang khe busuksani bumungrok thegwi nai paima se phali rohorsina pui ko pata biri. Phali rohorsina po hotel khulna po bujar tei hotel chanai nai geren. Ko aro dogano bathakjak wngjak kha ta. Aro tei kunu ya aro bo habwi nai. Bon le tai phwrwngwi manliya hai se. Mane jeswk phano kha siya siya rwngya rwngya soitan phano bo hai wngya bui. Tom tom phalna nai tongo babu pai kwlangmani. Omorok ang kwrwi o, omorok phano chadi. Hinwi thela bo kainwi ri kwlangkha babu ma bara rwrwi chao abo khe. Hwnkhe mobile babu ni mobile bo ekdom kwtal siko. Abo rent ri kai phaikha. Hwnkhe abo phirok manya. 2500 khe se rent ri kai phaio. Aswk 9000 damni mobile se. 2500 khe rent ri kai phaio. Hwnkhe maso hwnkhe 500 500 khe bari thani abo naimaya hwnkhe. Tabuk to waisana aboni dam 12,000 wng tongwi kheno. Tei tamo sasinai kwrwi khe ta manliya ta hwnkhe ma kha hwno ta. Babuni manwi kaisa swk phano narwk tondi hinwi nai. Kaisa swk phano mukumu narwk sidi ya le je babuni manwi jotono bo mang nai twlang bai kha jotono bo mang na bai kha. Kaisa phano yago tonmaya ya le. Ulo khe jaga sur se phalwi cha o hai ma tong. O tom tom kagoj kwrwi wngwi phalwi maya wngwi nai bo. Wngkha jaga phalnani hinwi pura kobor bai je suka. Hwnkhe to bo jaga phalliya tom tom no phalnani wngkha ta. Bwta khai phalkhe phaltung ta bini bo bosona wngkha bo phalwi jeswk tongthu ulo thwiye tong thang tong hwnwi. Hwnkhe o je waisa bwta bai wngkujak phuru simi hwnkhe to chini oro pha phailiya ta phaidi hinwi serjagwi. Phaikhe no hapai khe no ayang bo mano rang sano walaio gok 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 chirkhogo hwnkhe ya tei wngo hwnkhe ba bwta bai kutukjak kha ta. Nwng ta phaidi tei oro phailiya ayang bo bihik song khe to phaio bihik no miya hinwi tongo ta haino hap nwng oro nwng oro ta haino hap hinwi sai lab kwrwi kha. Ang khai tom tom phano phaliya hwnkhe chajakmani ta. Omo bai se borok chaui tongo tabuk omo phalwi borok bwrwi khe chanai. Dogan rok ma bo walai bulai cup rok bokhok lai dogan rok rasi kwlainai dogan bo bondo wng thaka. Lakti dogan o aboni mang bara sanjago ang bo aro khaino aswk tongo nogo tong phuru ang phano rwgo hinma ba ano bo rwna naiya bara sano bara. Hwnkhe tei tamo sanai norok bai joto se share khai tongo norok sadi sab cha chaya comment khai sabaidi. Eko obo khe chini chuchu he. Thaguni swijak boi. Ei ko nin bato hi ma photo sim sim nuksinai. Tak tamui tongo iko 11ta, 5 bagi 11ta, tokma bo sokpaijak. Ma khai ang keleng keleng tongkha. Bo soijo soiliya ta. Sokpaikha bupha bo tabuk khe. Tin bo bai khe bo kun mote. Forester katikha. Abo simi wanai tongmani forester. Forester ba borok phone khai hoya khe phaiya. Oro bo oro buphuk le borok phone khai rohor. Tabuk khe mairok chai paikha, bata tamnai tongkha, hwnkhe mai chabai kheno twi tung bok sai rwkha iko. Tukurwi nai muthuri rw sinai chwraino. Bo to phungo mai chabai khe tak thum bacha kai teisa mai cha phinai. Mai le chaya khomni khoptam rok abono ma tuku nai tei teisa. Hwnkhe bokhorok samani o tension o ekdom mar wng tongkha. Bini bwskango kunu phano bono hwnwi se manliya. Bono hwnkheno bo waisano mwsa hai wngwi phaio, wngkha bo bai khe hi hi ha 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 hinwi kok ma sao. Tai se ang walaina bo selekha. Tabuk hwnkhe sarikni 3ta tamwi tongo. Hinkhe ang tukui paidrop tabukno. Nogo kephang kwrwi bo, bo khe school thangkha. Hinkhe ma hinkhe ayang kamla naigena hinwi nai samung choli tongma jaga o nok tangma bwkhago thangjak. Hinkhe ani mama bo haikhe mwthang ri kwlangkha tei bini thwngjaknai rok kariui. Kisip bo hamjak twi rwngkha bo kisip ri kwlangkha twi hinkhe biscuit lepsa ri kwlangkha. Obono bo sumui wngjak tikhana ta se. Tu, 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 hinwi tam tiro. Ai wngya, antiya, ta wardi. Tu, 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 hinwi ba. Tu, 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 hinwi. Mane wng naitwi twino yango kha ang suji boksai kwlangkha, suji songwi chagana hinwi. Kwchak khe nugwi tongkha norok chini riya oro ang gosiro. Batasa. Batasa magana wng tongkha fridge o hwnkhe. Ang bagwi batasa ri rwkha. Suji. Kwrwi kolom sukha. Kun mote 4:30 tamkhe 4:15 tamkha. Omo khe to current chwng tongmani wngwi norok obo tamo current tongtwtwi kwrwi hinwi sai tongo hinwi phano hinwi mano. Obo khe current kwrwi o bo chwngnai jat se. Yang khai lengya nok pharwi tongo, nok sisi swkak tongjago kha, o ma, o ma, o ma. Kolom sukha. Pura kolom twi gama gama wngjak tabuk. Tei swrapsa tongkhaino chwrairok first phaibai jao na aborok chirikhok laikhe teibo hao hao tei kolom thangjago na. Hwnkhe tini to Sukrobar. Khana kha teisa tuition o. Ma phursi kisa hama kolokma rohoro. Tuition paiwi tabuk khe nogo twi o sokpaikha mai boksai rwmani mai munkha eko hinkhe tini teisa ata chaonai hinwi ata pherena rwkha char pasta yang khe sari wngwi tongo hinkhe tabuk se bazar ni hati sokpaio phantok hi hinkhe phantok songwi rwna khe teisa phantok gangla tei khundri pui tubujak hinkhe phantok bwtwi khaina oro phantok bwtwi khaina hinwi ready khaibaijak hinkhe mai to aswk kiyok suya kho. Mai yango kiyogwi tong sini yango ang ata serpainai pore phantok raipainai. Hinkhe bo hinkhe school thangmani sokpaiya kho. Tangwi lerkha hwma kai tabuk bai tam tong tabuk. Tak tamwi tongo 7:10 do. Ongkho scooty bai thangmani scooty ni battery khe swlaikha po. Tamjani khe swlai, tamjani swlaijakya pho. Hwnkhe ang bagwi choliliya pho, hwnkhe ang bagwi start se rimaliya pho, kick rwrwi twlangmani ta. Hwnkhe choli se maliya pho, hwnkhe ang bagwi bo wngkha scooty no sopre soilengjani, sopre twi mono o kabui se, mono swnamjaknai dogano kabui se. Mono haikhe gari kai phai tongo, chwng khe tom tom kao ta chalak khainai. Hwnkhe bo khe auto se kai phainai kheno, auto hwnkhe leru mar khaino. Hwnkhe bo khe auto kainai no, kai phainai hwn tongkha na, ang bagwi leru sokpaiya ta bo. Hwnkhe tom tom rokno hwnkhe rubber bagan hwnkhe rohorya ta. Chwng khe huijagwi rok kai phaio ta. Phat phat rwna bagwi tom tom khe masa wngwi bo cholio, mangnwi wngwi bo cholio hwnkhe. Hwnkhe auto khe kas kajakya chwng. Hwnkhe bo khe somboto auto kan naikhe na, ang bagwi leru sokpaiya kho tak phano. Yang khe kaka bo sokpaikha. Kaka Chini do tin bumani ta, tin bubai khe bwla, hwnkhe bo naisingwi tongo ta. Ongko bo naisingwi tongo ta kaka laijak tei mwnwi tiro akhini. Hwnkhe cha suka tini pura tension double double miyan simi, miyan simi tin bu do tini khe aichuk bachai bulai kha paikha chini ang khe tin bui maya forest jaga bwla forest hwnkhe ang bagwi forester rok phainai tin bukha hwnkhe rang san paio. Ang bagwi borokni yasin phat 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 bui paina hwnkhe ang uanasuka forester rok phainai rang rok san pai tongkha rang bo hai 10-20 hajar bai wngya borok hai rang je sanma se ma rwnai hwnkhe. Chwng kat ra phuru bo kat bo twlang thangjak forester rok bai ma sin loss wng suka pura mar khe hwnkhe ang bagwi tak bubai khe ang bwkha santi wngkha. Wama kharmi jai ekdigi mani kotor suka kola tamo to khudi boro boro chukjak khe. Oro oro sungmansa oro rubuno. Tam mokol gana chukjak ya. Kharmi jang suka hin kam khailai phuru ma bai khe ni chukjak phai. O hai rignai rignai khugui buprai phaikha hamla se pura langti. Tola khe puting tongkha sa. Kon kwrwi. Ang le. Ui kari mo thang ri rikha. Kharmi se jak kon phan bithi phuliya hwnkhe. Tamo rok phulkha ham hin. Buko bokhorok khe puting tongkha. Kunu ya bokhorok. Oh my God. Pura oma yang khaksa pura romon tokha. Kharmi sija sasa. Hwnkhe tak bwrwi khe hamnaisa. Kharmi ja abse bazar thangwi mwkhwtwng paimano haka. Tak se romon phaio na. Kharmi jang suka nwngle. Oma jai hok phanrok saigena ko nwng twi phaimani. Tabuk khe ang mamwi bo songbai kha hinkhe tai bo phai sokpai kha iko. Hinkhe na tabuk serbai kha twi phaikha chalai tonglai tabuk. Hinkhe bo school ni phaimani tam tubu i naidi harmoni twi phaikha bwsajwk bai baharwi nai tamlai pailai gra kha. Yakni jaga de obo borok na nai tongjak kha. Akhe current thang paikha, ani mama khe mwktwrwi thangkha, hinkhe yang khe harmoni twini keche keche khe achuk tongo nahari. O keche keche khaina bagwi se bo twi phai delai, headphone sorai bo tam maya. Bwswk rokno o thuna jora khe current bo tha thang mano, joli suka ekdom. Tin din wngkha tini bai hinkhe char din wngnai ma thuya horo, kisa sibak ma mothoro bwsa bwtwi rokno. Hinkhe tini ni ani video aswk jora twi no jotono bahai no ma tongjak bai khe kisa comment khai sabai di, tai naithotok tei like kaisa ri di, subscribe khai kurok please ano subscribe khai bai di, jotono no hor kaham. Khwna ta kaisa kwtal video twi norok bai haino hai malai phinai, sarigo mangsa ang tak video upload khainai, tei waisa jotono no haino hai hor kaham.